Платон Алексеевич Слепцов Ойуунускай, Александр Македонскай Былыргы дьылларга ааспыт күннэргэ кыһына кырыата суох хандалас сайын дойдуга үрдүк хайа анныгар итии байҕал эҥэригэр аар-хаарга аатырбыт, үтүө уһурахтаммыт үрдүк ааттаммыт Александр Македонскай диэн дьүһүннээх үчүгэйэ, өйдөөх бэрдэ, уот аргыстаах, кыргыс дьайдаах хаан олбохтоох ыраахтааҕы баара эбитэ үһү. Александр Македонскай аҕатын кыһыл көмүс тронугар олорон баран тойотун-хотутун мунньан сүбэлэһиэн иннинэ сэриигэ таҥнар таҥаһын таҥынна, кыһыл көмүс куйаҕын кэттэ, умайа олорор күндү таас сулустаах холору кытыйбытын курдук кутурук киэргэллээх, уот садаҕа моҕой ойуулаах кыһыл көмүс бэргэһэтин кэттэ, чомпо сүллүгэһин тоҥолоҕор иилиннэ, саабылаан батаһын таҥнары тайахтанна. Кыыспыт былыт курдук кытара умайа олорор былааҕын үрдүгэр туруоттарда, кыа хаан олбохтонор кыргыс дьүһүнүн ылынна, бэргэһэтин сулуһа умайда, хараҕа уоттанна, троннуун бэйэлиин хааннаах төлөнүнэн өрө күлүмнээтэ. Дьэ, ол кэнниттэн тойотун-хотутун ыҥыттаран улуу малааһыны тэрийдэ, ас үтүөтүн аһатта, арыгы бастыҥын иһэттэ. Үөрэн-көтөн бардылар. Икки атахтаах улуу бөлүһүөгэ Аристотель оҕонньор арай кини эрэ үөрбүтэ-көппүтэ көстүбэтэ, арай кини эрэ туох да саҥата-иҥэтэ суох умса көрөн олордо. Оо, улуу бөлүһүөк ытыктабыллаах учууталым, тоҕо үөрбэккин-көппөккүн, тоҕо биир наадалаах өлбөт тыл эппэккин? Сарсын эн дойдулуоҥ, харсын мин өрөгөй тардыһа аат-сураах былдьаһа барыам. Эн үрдүк күүстээх өйгүнэн үйэттэн үйэҕэ икки атахтаахха аатыҥ ааттаныа, Эн улуу үөрэҕиҥ икки атахтаах ыллыгын арыйан, кинилэргэ кэнэҕэски кэскиллэрин күнэ-ыйа буолан өрө күндээриэҕэ. Өскөтүн мин аатым ааттанар да эбит буоллаҕына, өйбүттэн аатырыа суоҕа кыа хаан олбохтоох кыргыс илбиһэ буолан аатырыаҕа диэн Александр Богатонскай тыл эппитэ үһү. Ол иһин биир тыл эппэккэ олоробун. Эн суолуҥ хаан, мин суолум өй үрдүк билиитэ, үөрэх үрдүк кыайыыта. Икки атахтааҕы уһун уҥуоҕун урусхаллаан, кыа хаанын тоҕон, алаһа дьиэтин алдьатан төрөтөр оҕолорун түҥнэрэн, өлбөт ааттан үрдүк сурахтан диэхпин тылым барбат, санаам буолбат. Хас өлбөт өйдөөх өлөрүөҥ буолуой, Хас өлбөт өйдөөх улуу бөлүһүөк төрүүр төлкөтүн түҥнэриэҥ буолуой, ол барыта икки атахтаах үрдүүр, үүнэр кэскилин харбыйан кэҕиннэриэм. Һоох-һоох, мин үөрүөхпүн сатаммат, эн суолуҥ туспа, бырастыы, мин бардым, диэн туран үстэ үһүгүрүйэн баран Аристотель тахсан барбыта үһү. Күн судаар, улуу баһылык, эн үрдүк ааккар үтүө сураххар уруй-туску тутабын, өстөөхтөргүн өлөрөн өрөгөйүн үрдээтин, саастаахтаргын сарбыйан саргыҥ улааттыҥ, бу аан дойдуга улуу баһылыктарга үрдүк ааттан, үтүө сурахтан атын улуу дьол суох. Кыайыы-хотуу үрдүк үөрүүтүттэн атын үөрүү суох. Хааннаах болоту дьэбин сиэбэт, кыайыылаах баһылыгы өстөөх утары көрбөт. Хотун ойох таптала, өрөгөй саргы өлөр өлүүтэ, үрдүк аат тостор тостуута. Сарсыҥҥы күн саабылаан батаһын кыа хаанынан утахтанан өргөстөөх үҥүүҥү субай хаанынан улайданан аар-хаарга аатырыаҥ, үйэттэн үйэҕэ үрдүк ааттаныаҥ, өлбөт сурахтаныаҥ диэн сэрии тойоно күн судаарын уруйдаан үстэ үһүгүрүйэн баран кыһыл көмүс бакаалын өрө ууммута үһү. Онуоха туох баар бары тойото-хотута ойон туран сүгүрүйэ-сүгүрүйэ «Уруй-айхал! Уруй-айхал! Үрдүк баһылыкпыт Александр Македонскай өрөгөйө үрдээтин албан аата аар-аарга аатырдын» диэн кыһыл көмүс бакаалларын көтөҕөн уруйдаабыттар эбитэ үһү. Бүтүн медиа бүтүннүү кутаа уотунан умайбыта, күн сырдыга көстүбэт хара буруо оргуйбута. Дьон хаанынан харааччы иирбит саллааттар оҕо буоллун, оҕонньор буоллун, ким түбэспити үҥүүгэ үөлэннэр, кутаа уот ортотугар илгэннэр, Уот өрө күлүмнээн өһөҕө оргуйан, дьон этэ баһыгырыы умайан, иҥиирдэрэ тардан түрдэҥнэһэ түстэхтэринэ, Александр Македонскай саллааттара лаһыгыраччы күлсэллэрэ. Тыыннаах ордубут эр дьон хандалы кэтэн күлүк кулут буолбуттара, дьахтар өттө, кыыс өттө кыайбыттар дьоллоро, тэллэнэр тэллэхтэрэ, сараатыы сааталлара буолбуттара. Өлбүт хаана тохтубута, тыыннаах хараҕын уута тохтон, атаҕар адаҕа кэтэн, суон буулаҕа моонньугар бакаайы кэтэрдиллэн ынчыга иһиллибитэ, кырыыстаах олоххо умса быраҕыллыбыта. Биир үтүө дыбарыас умайан уота өрө күндээрбитэ, өһөхтөөх хара күдэн буруота халлааҥҥа өрө оргуйан тахсыбыта. Үс саллаат дыбарыас ааныгар биир хаар-маан баттахтаах ытык мааны оҕонньору үс өттүттэн үҥүүнэн дьөлүтэ түһэннэр, өрө үөлэн таһаараннар төттөрү-таары эйэҥнэтэн хаанын саккыраттылар. Оҕонньор барахсан уоллаах кыыһа хаһыытаспытынан сырсан кэлэннэр, үс саллааты атахтарын кууһан туран Ой, күн-ый буолуҥ, аһаныҥ, аҕабыт үтүө аатын алдьатыман, ытык этин киртитимэн, тэпсимэн, көмүс уҥуоҕун көтөҕөн, алтан уҥуоҕун араҥастаан, кириэһин килбэтиэхпит, чардаатын сандаардыахпыт этэ, аһыныҥ, абырааҥ, аҕалыҥ диэн аймана түспүттэр эбитэ үһү. Онуоха үс саллаат оҕонньору сирэйинэн умса быраҕан бараннар иһэх гынан тэпсибиттэр. Онтон уолу ылан тыыннаахтыы уокка умса бырахпыттар. Кыыһы таҥаһын хайыта тыытан сыгынньахтаан баран былдьаһан барбыттар. «Миэнэ, миэнэ, суох, суох, эһиэнэ буолбатах, миэнэ» дэһэн охсуһан тунайдаспыттар. Икки халлаат биир халлааты икки өттүттэн өрө үөлэннэр уокка умса бырахпыттар, онтон бэйэ-бэйэлэрин үөрсүбүтүнэн барбыттар. Өлбүт саллаат үҥүүтүн сулбу тардан ылан кыыс биир халлааты көхсүн хараҕын дьөлө түһэн баран «Аҕаа, убаай, хаан хааҥҥа ситистим, бу дыбарыас мин дьоллоох көмүс ньээкэм уйа этэ уйам этэ. Билигин аҕалаах ийэм соҕотох убайым алтан араҥастара буолла диэн часкыйа түстэ уонна үҥүүтүн төлө охсон ылан өрө туппутунан кэннинэн хаамта. Улам-улам уокка чугаһаан барда, ордон хаалбыт үһүс саллаат кыыһы батыһан тутан ылаары батыһан испитэ. «Тохтоо, сүгүн бэриниэм суоҕа, мин эрим, Кутаа уот, аламай күнүм бырастыы, аан дойдум бырастыы, эһиги кыыска тэтинэн-хаанынан өстөөх саатаан, эһиги күлгүт үрдүгэр үҥкүүлээбэтин диэн хаһыытыы түһээт, үҥүүтүнэн өстөөх саллаатын уолун үүтүнэн тобулу бырахпыт, саллаат өрө харбаспытынан кэннинэн титирэстээн олоро түспүт. Кыыс икки илиитин өрө уунан «Уруй, хаан хааҥҥа диэн өрө көтүөх курдук туттан турдаҕына дыбарыас үрдэ сууллан, өһөх хара буруо ыһылынна, кытыастар төлөн төлүтэ ыстанна. Үрдүк ааттарын, үтүө сурахтарын алдьатыахтарын кэрэйбиттэр, дойдуларын дьоннорун өстөөх атаҕа үлтү тэпсэн иһэх оҥосторун көрүөхтэрин баҕарбатахтар, ол курдук охсуһан, бу күн сириттэн туораабыттара эбитэ үһү. Ол курдук өлөртөн куттаммат өрүөллэр, охсуспут улуу туйгуттар, хотой хоодуот сэрииһиттэр хайҕалга тураннар өлбөт-сүппэт үрдүк ааттара туругурбуттара эбитэ үһү. Күн киириитэ былыт кытыаста кыыһан эрдэҕинэ, умайбыт уоттаммыт дьиэлэр чохторо кытаран, күллэрэ туртайан, күдэн буруо үөһэнэн устан эрдэҕинэ, үрдүк томтор үрдүгэр тоҕус ат сусурҕалаһа көлүллүбүт кыһыл көмүс колесницаҕа олорон Александр Македонскай холорук курдук өрө көтүтэн кэллэ. Күдэн буруо ортотугар киэһээҥҥи сардаҥа төлөнүгэр Александр Македонскай кыһыл көмүс куйаҕа хаанынан умайан, хараҕа уоттанан, сулуһа күндээрэн, саабылаан батаһан таҥнары тайахтанан аллараа диэки таҥнары көрөн олорбута. Томтор анныгар Мидия ыраахтааҕыта тыллаах урана, өйдөөх үтүөтэ Солуон оҕонньор кыайтаран, аата алдьанан, сураҕа сууллан, хандалы кэтэн, сааттаах хара остоолбоҕо көхсүттэн дьөлө хараҕаланан олороро. Кыайтарбыт аанньа буолуо дуо, толбонноох ньуура хаанынан устан, ытыктабыллаах хоруоната туура охсуллан, хаар маҥан баттаҕын уот салаан тыал охсон умса көрөн олорор эбит. Кыайбыт дьүһүнэ атын буоллаҕа дии, куорат бөҕөлөрө үлтү тэпсэн, уоттаан, кириэппэс бөҕөлөрү сири кытта тэҥилээн, дьон бөҕөнү, сэрии бөҕөнү урусхаллаан, хаан бөҕөнү тоҕон, үрдүк ааттанан, үтүө сурахтанан, өрөгөйө үрдээн, хараҕа уоттанан, үс өргөстөөҕүнэн өрүтэ көрбөхтөөн хамаҥ хамаандатын Бүтүн армиятын Александр Македонскай өрөгөй үрдээтэ, аат саргы улаатта, кыайбыт дьоҥҥо уруй, бука барыгытыгар махтал диэн тыл эппитэ үһү. Онуоха халыҥ хамаандата ааттаах армията үс төгүл халлаан сатарыаҕынан, сир ньиргийиэҕинэн, күдэн буруо дургуйуоҕунан, күл ыһыллыаҕынан Александрга, улуу баһылыкка кыайбыкка уруй, уруй, уруй-айхал диэн уруйдуу түспүттэрэ үһү. Кыайбыт дьоло, кыайтарбыт соро диэн сэрии тойоно солуон ыраахтааҕы араас күндү умайа күлүмнүү олорор таастардаах кыһыл көмүс хоруонатын аҕалан Александр Македонскай атаҕын анныгар кыһыл көмүс икки, күндү таас икки киэргэллээх уу оҕуһун муоһунан оҥоһуллубут тронугар уурда. Солуон оҕонньор тайаҕын саабылаан батаһан аҕалан хорууну икки өттүгэр уурда, ол гынан баран дьоллоох медиа улуу баһылыга күн судаара Александр Македонскай «Туругурдун! Уруй!» диэн хааннаах үҥүүтүн өрүтэ аспытыгар халыҥ хамаанда ааттаах армия үс төгүл «Уруй! Уруй! Уруй! Айхал! Александр Македонскай туругурдун!» диэн уруйдаабыттара эбитэ үһү. Онуоха бии өлбүт дьон хааныгар дабдаҥнаспыт суордар-тураахтар өрө көтөн тахсаннар хааҕырҕаһа-хааҕырҕаһа төттөрү-таары көтөн суксуспуттара үһү. Александр Македонскай иһиттэн имэҥирбит курдук ойон туран солоон оҕонньор атаҕын иннигэр хааннаах болотун сиргэ тоболу быраҕан баран «Таай» диэн үөгүлээбит саҥата өрө сатарыы түспүтэ үһү. Онуоха солуон оҕонньор этэ тардан дьик гына түспүт. Дьон саҥата ах барбыт. Солуон оҕонньор хараҕа уоттанан хандалытын тыаһа халырҕаан көхсүн этитэн баран «Ити дуо? Ити күүстээх дьоло өйдөөх соро диэбит. Александр Македонскай хаана кубарыс гына түспүт. Учуутала Аристотель тылын өйдүү биэрбит. Мин өйбүнэн аатырыам суоҕа, хааннаах болоппунан аатырыам, онон сөпкө да таайда диэн ахпаран олордо. Сөҕө санаата. Кини өйдөөх, кыайтарбытын иһин өйүм күүһүнэн син биир аата ааттаныа. Онон өлөрдөхпүнэ хата мин аатым алдьаныаҕа, килбиэннээх сураҕым киртийиэҕэ диэ диэн санаан баран, эн кырдьык эттиҥ, кырдьык туругурдун диэн солоон оҕонньору уруйдаан баран, сааттаах хара остоолботтон сүөрдэрэн, хандалытын уһултаран, бэйэтин таһыгар олорпута эбитэ үһү. Кыайбыттар үөрэн-көтөн аһаан-сиэн барбыттар, түүн үөһэ кутаа бөҕө оттуллубут, тыһыынчанан ахсааннаах элбэх сымалаах дьүөкэт бөҕө умайбыт. Дьон күлүгэ барыҥнас, сарбаҥнас буолбут, Александр Македонскай холуочуйан барбыт өйдөөҕө эбитэ буоллар, баҕар ыйыппат да дьыалата эбитэ буолуо, солуон оҕонньортон «Кырдьыгы этэргиттэн куттаммаккын дуу?» диэн ыйыппыт. «Оо, кырдьыгы этэр кутталлаах дьыала, кырдьыктан сорох баһа быстар, сорох аата үрдүүр» диэн солуон оҕонньор хоруйдуу олорбут эбит үһү. «Оннугу билэр буоллаххына кэпсиэ эрэ, өйдүү-саныы сылдьыам» диэн Александр Македонскай көрдөспүтэ эбитэ үһү. Хаанынан устубут, күлүнэн бурҕайбыт, буруонан оргуйбут медиа саарыстыбатын урукку улуу баһылыга Солуон оҕонньор кырдьык туһунан биир кэпсээни кэпсээн биэрбитэ үһү. Былыргы ааспыт күннэргэ-дьылларга Персия биир улуу баһылыга үрдүк хололоох тойотторун-хотуттарын мунньан, бөлүһүөктэрин ыҥыран, Кудай Айыы ытык бахсыларын түмэн олорон, хоруонатын кэтэн, маантыйатын бүрүнэн, саабылаан батаһын тронугар өйөннөрөн, үрдүк солотун туппут тайаҕын ылан тайанан олорон, Кырдьыгынан сылдьыах буолаҥҥыт хааннаах андаҕары андаҕайбыккыт, мэктиэ тылгытын биэрбиккит. Дьэ, кырдьыгы этитэр күнүм кэллэ. Кырдьыгы эппит аата үрдүөҕэ, наҕараада ылыаҕа. Сымыйаны эппит хааннаах былаах үрдүгэр палач илиититтэн баһа быстыаҕа. Мин аналым чааһым тугуй? Дьоллоох буолсубун дуу, сордоох буолсубун дуу? Мин кэлэр кэскилим тугуй? диэн хараҕа уоттанан хаана алдьанан ыйыта олорбута үһү. Онуоха бар дьон соһуйан куттанан ах барбыттар. Ким даҕаны биир тылы этиэх көстүбэтэ. Им-ньим буолла. Ыраахтааҕылара ордук абаран алдьанан барда, хаана оонньоото, хараҕа уоттанан, улам-улам ыараан, уһун саабылаан батаһын илиитинэн туппахтаан барда. Дьонун диэки дьэбидийэ-дьэбидийэ тобулу көрөн олордо. Ол олордохторуна, «Мин. диэн бэрт дириҥ, бэрт ыар саҥа түөр түптүр үтүгэн түгэҕиттэн өрө ньиргийэн иһиллибитин курдук бар дьон уллуҥахтарын аннынан өрө ньиргийэн иһилиннэ. Соһуйбут курдук өрө көрө түспүттэрэ Санныгар дылы саба түспүт хаар маҥан баттахтаах, уоттаах харахтаах, түөһүн тылыгар дылы сэбириэ үүнэн түспүт бытыктаах, бэрт сүдү дьүһүннээх оҕонньор киһи аҥар илиитин өрө ууммутунан, аҥаар илиитинэн тайаҕын туппутунан күн судаарыгар улуу баһылыгар тыл этээри утары тахсан иһэр эбит. Дыбарыас иһинээҕи тойот-хотут арыый да чэпчээн, көхсүлэрин этитэн ах баран иһиллээн олордулар. Күн судаардара соһуйбут курдук ойон турда уонна Кудай Айыы ытык бахсыларыгар «Эт!» диэн баран аҥар илиитинэн саабылаан батаһыгар тайанна, аҥар илиитинэн өттүк баттанан кэбистэ. Оҕонньор диэки тонолуппакка таҥнары көрөн турда. «Эн Үрдүк айыыттан куттаммакка аналгын чааскын ыйыттыҥ. Иһит, бу күн сиригэр эн курдук хараҥа аналлаах суох, эн курдук кэннигэр хаалбат кэччэгэй кэскиллээх суох, эн туох баар оҕоҥ-урууҥ, эн бары баар халыҥ аймаҕыҥ бука барылара быстаннар, эн үүт-үкчү улуу тыаны уот сиэбититтэн соҕотох Биир хоруолаах тимир төҥүргэ сордон чоройон турарын курдук ордон хаалаҥҥын, икки хараҕыҥ хааннаах уутугар суунаҥҥын бүдүк буолан олордоххуна, ыал ыраахтааҕыҥ кэлэн аан дойдугун алдьатан, улуу норуоккун урусхал оҥорон, моонньоох баскыттан быалаан ыт курдук атын кутуругар состоруоҕа диэн киһи куттаныахтык, этэ салаһыахтык, куйахата күүрүөхтүк эппитэ үһү. Оо, хара сордоох, мин дьолбун соргубун умса кырааҥҥын, мин өстөөхтөрүм өрөгөйдөрүн көтөҕөн хара суор курдук хааҕыргыы турар абаҕын көрөллөр көрбөттөр, истэллэр истибэттэр. Миигин умсарбыт өстөөхпүн үөрпүт халыҥ аньыыгар, хараҥа буруйгар моонньоох баһын хааннаах былаах үрдүгэр быһынныҥ диэн күн судаардара улуу баһылыктара абаран хаһыытыы түспүт. Оҕонньору баһын быһаннар, куонньайын үүтүттэн үөрбэҕэ ыйааннар, өстөөххө атыыламмыт буруйдаах төбөтүн курдук хааннаах былаах үрдүгэр сааттаах хара остоолбоҕо анньан туруорбуттар. Ыраахтааҕылара дьэ эбии өйө-санаата алдьанан, өссө ордук этэ-хаана оонньоон барбыт, тойотторо-хотуттара кутталлара улаатан Киммит хайабыт эрэ анала чааһа туолан баһа быстар, хаана тохтор буолла, оо, арах-арах сарсыҥҥы күн сырдыгын көрөбүт эрэ көрбөппүт эрэ дэһэн бэрт улахан санааҕа ылларбыттар эбит. Үс ыйы мэлдьи күн судаардара мунчааран эрэй бөҕөнү эрэйдэнэн баран үрдүк сололоохторун үтүө ааттаахтарын тойотторун хотутторун улуу бөлүһүөктэрин ахтар айыы ытык бахсыларын бука барыларын ыҥыртаран ылан Мин кэлэр кэскилбин ким кэпсиэх баарый? диэн ыйыта олорбута үһү. Инньэ диэн ыйытарын аҕай кытта дыбарыас аана аһылла түстэ, ортотугар дылы үүнэн түспүт бытыктаах, куругар дылы сабырыйан түспүт хаар маҥан баттахтаах, хааннааҕынан хаһылыччы көрбүт уоттаах харахтаах оҕонньор киһи киирэн хатан дьыбарга мутук тоһуттубутун курдук чуор куолаһа иһилиннэ, дьон-сэргэ куйаҕата күүрдэ, этэ халаста. Оо, арах-арах эмиэ бас быстара хаан тохторо кэллэҕэ диэн куттанан кыайан саҥата суох олордулар. Күн судаарбыт улуу баһылыкпыт эн кэлэр кэскилгин билиэххин баҕараҥҥын бэрт эрэйи эрэйдэммит ыар санааҕа түспүт сураххын истэммин, үрдүктэн ыйыллан үөһээттэн ананан кэллим. Иһит, бил, бу күн сиригэр эн курдук уһун саастаах, дьоллоох үйэлээх киһи эн халыҥ аймаххыттан, кэтит киэҥ уруугуттан суох буолсуҥ. Хайалара даҕаны төһө даҕаны эн үрдүк троҥҥар тахсан, эн ыар хоруонаҕын кэтэн улуу баһылык буолуохтарын баҕарбыттарын иһин, эн сааскын сааһыа уһуохтар, эн уһун үйэҕин тосту олоруо уһуохтар. Эн хайа да олоруҥ, эн эр Эрдэ өлөҥҥүн ыраахтааҕы буола охсуохтарын баҕарбыттарын иһин, төһө да хара санааларын ииппиттэрин иһин кинилэр хара санаалара туолуо суох. Эн, билиҥҥи баар элбэх ыал ыраахтааҕыларыҥ, элбэх өстөөхтөрүҥ эн өлөргүн кэтэспиттэрин иһин, эн кинилэр тыыннаахтарына өлөн үөрдүө суоххун. Уһун үйэлэнэҥҥин, элбэх саарыстыбалары илиитигэр холбооҥҥун аар-саарга аатыран олорууһуккун. Эн кэлэр кэскилин үрдүк ыйыытынан үөһээ аналынан оннук эбит. Үөр-көт, күн судаар, эйиэхэ уруй диэн үстэ сүгүрүйэн тоҥхох гыммыта үһү. Манна баар тойот-хотут көҕүстэрэ кэҥээн, сүрэхтэрэ үөрэн, харахтара сырдаан ойон тураннар, күн судаардарыгар, улуу баһылыктарыгар «Уруй! Уруй! Уруй!» диэн айхаллыы-айхаллыы сүгүрүйбүтүнэн барбыттар. Онуоха улуу баһылыктара үөрэн күлүм аллайан, хара санаата халбарыйан, хараҕа сирэйэ сырдаан, туруонуттан туран үрдүктэрэ анаабыт аналларын эппит улуу кырдьаҕаска аналбын эппит үтүө тылгар махтал диэн сүгүрүйэн баран бэлэх бөҕөнү бэлэхтээн бастыҥ олоххо олордон мааны бөҕөнү маанылаан ыыппыта үһү диэн Солуон оҕонньор кэпсээбитэ эбит. Ону истэн баран Александр Македонскай «Окси, маҥнайгы эрэйдээх кырдьыгы толоостук сүрэххэ киирбэттик этэн баһа быстыбыт, иккис буоллаҕына кырдьыгы сатаан этэн аата-суола үрдээбит, баайа-талата улааппыт. Санаан көрдөххө иккиэн биири эппиттэр эбит ээ» диэн сөҕө санаабыта үһү. Бу ыраахтааҕы үөрүүтүн туохха холуохха сөбүй диэн Александр Македонскай ыйыппытыгар Солуон оҕонньор «Улуу кумахха таммах уу таммалаабытын курдук диэххэ сөптөөх» диэбит. Ону истэн баран Александр Македонскай «Окси, дириҥ тыл эттэ эбээт. Мин даҕаны билиҥҥи үөрүүм улуу кумахха таммах ууну тамалаппытыттан атына суох. Сарсын биир улуу сэрииһит үөскээн, мин кыайбыт кыайыыбыттан тугу да ордорбокко хоруо курдук үлтү тэпсиэҕэ, мин улуу саарыстыбабыттан тугу да ордорбокко үлтү ыһынньан бэйэтэ билэринэн саҥа, атын саарыстыбаны оҥоруоҕа. Мин дьолум Хааннаах болот дьоло, ол оннук дьол суолтата тугуй, туһата тугуй диэн иһигэр санаан баран таһыгар таһаарбата. Улам-улам үөрбүт үөрүүтэ, кыайбыт кыайыыта суолталарын сүтэрэн, кини хараҕар күдэн буолан көттүлэр, туман курдук уостан, сүтэн бардылар. Александр Македонскай абатыйан, хааннаах болотугар таҥнары тайахтанан олорон Мин кырдьыгы билбитим миэнэ кырыыһым буолла. Бу аан дойду саарыстыбаларын уоттааммын, урусхаллааммын, бар дьон хааннарын тоҕоммун, дьоллоох уйаларын умсараммын, мин аан дойду үрдүк арҕаһыгар тахсаммын, хааннаах болоппун таҥнары анньаммын, кэннибэр хааннаах кырыыстаах бэлиэ хаалларыам. Мин дьолум Ол диэн үйэттэн үйэҕэ ахтылла, иэстэнэ турар кырыыска этиллибит курдук санаан, сүрэҕэр оспот баастаммыта үһү. Ол бааһын тулуйбакка эдэр сааһыгар өлбүт, өлбүтэ үһү диэн былыр-былыргаттан бар дьон кэпсэтэллэрэ эбитэ үһү.